Halo, salamaik malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok lo baliak jo ambo. Princess baru sudah mandi. Cie, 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 pasti cimeeh kan, bantuak-bantuak itu kok ngaku princess, pasti ngecek itu kan. Tapi ado carito baa kok ambo mambuek namo ambo princess. Walaupun alun pantas untuk jadi seorang princess, jangan untuk jadi seorang princess, untuk jadi cik iduang princess alun pantas. Tapi ambo punyo alasan untuk itu. Gitu carito ya. Jadi, ambo main di salah satu organ-organ ko baru-baru. MC pun baru, pokok buka paluik ambo artis eh. Jadi nan MC ko tadi main di ambo waktu itu suko pakai baju kambang-kambang. Bantuak-bantuak ala-ala princess gitulah. Tapi ndak ado maksud hati untuk menjadi seorang princess doh, memang lagi hobi pakai baju kambang. Jadi, nan MC ko tadi, dek mancaliak ambo ala-ala princess gitu, diimbaulah namo ambo Princess Edelweiss. Ah, pertamo ambo mandanga kan lucu, malu ado juga. Tapi lama-lama gitu tarus nyo mimbau, tiok mimbau namo ambo kan nyanyi bersama Princess Edelweiss. Lama-lama terbiasa dengan nama itu. Walaupun pertamo-pertamo gali, princess, masa aku seorang princess, wajah sangar model iko, wajah urang baa lah tu keras, ndak ado lembut-lembutnya. Iyo sanak, urang pertamo mancaliak ambo pasti takuik ka ambo. Nan dikecek ambo sombong, ambo pamberang, ambo sok, pasti tu kesan pertama bertemu dengan ambo. Tapi sebenarnya ambo orang baik hati dan tidak sombong. Jadi carito tadi masalah princess tu, lama-lama sabulan 2 bulan lah terbiasa lah ambo dengan namo itu. Tapi dengan ciek organ tu menyo, jo organ lain ndak do, malu ambo. Nyo sia namo je, Princess, is malu ambo, ndak pantas raso ambo. Tapi dengan ciek organ tu di MC tu pulo yang mambuek namo ambo princess tu tanpa mamintak bagai do. Nah, jadi lamo-lamo setelah 2 bulan berselang namo ambo manjadi Princess Edelweiss di organ tu, keluarlah status dari seorang teman, teman sesama seniman lah. Apo isi status eh? Ngakunyo princess. Ada mobil Lamborghini-nya, ada parkiran pesawatnya. Pigi main organ aja pakai ojek online. Ha? Tu ambo terkejut. Kenapa dia membuat status seperti itu, kecek ambo. Sementaro ambo tidak ada masalah dengan dia, kecek ambo kan. Tu ambo tanyalah sama dia. "Apa masalah kamu sama saya?" kecek ambo kan. "Nggak ada, kenapa bikin status seperti itu?" kecek ambo. Tu cek eh. Ngawur jawaban, ndak dapek deh jawaban doh. Apo ka dijawab pulo leh? Mau masalah ndak lai dengan ambo doh, ambo tanyo. "Ada masalah kamu sama saya?" kecek ambo kan. "Ndak ada," katanya. Tu teh, tu dah lah, diam, ending aja ambo leh kan. Ya udahlah, biarin aja lah. Nah, setelah itu teh dek sakik ati ambo. Ambo ndak ado masalah dengan nyo. Kanai imbau mah namo princess sampai mambuek status ka FB bagai dek sakik ati eh. Mungkin dek gara-gara ambo ndak pantas mungkin. Tapi jangan lah gitu bana, kan ndak ambo yang maminta doh kan. MC tu yang mambuek namo ambo gitu. Jadi sejak itu teh mambuek namo ambo. Ambo tuka namo medsos ambo Princess sadoalah. Nak kato lah urang nak cumeeh, ndak mancibia balakang ambo, ndo peduli ambo doh. Yang penting ambo princess. Nan jaleh ambo ko princess kacak-ancak-an. Anggap jo itu yo, princess kacak-ancak-an. Tahu arti kacak-ancak-an tu, sanak? Arti kacak-ancak-an tu adalah sok ancak, sok cantik, sok centil, sok imut. Pokoknyo sok amonyo, kenyataannyo indak. Ha, jadi ambo ndak peduli, ndak cumeeh lah urang, ndak mancibia, ih, ngaku-ngaku princess bantuak itu, biakan sajo. Nan jaleh ambo ko princess kacak-ancak-an, sia nan nak angek-angek langkin, ndak peduli, ndak peduli, ndak peduli.